Chinland Post thapetu dawtu u le nau kanmah Chin unau hna, atu ah hin CBC USA in a rak kan tlawngmi CBC GS Reverend Dr. Thla Or Bawi Hring he ton biaruahnak kan rak ngei lai. Anih hi October in December tiang Chinram kakip ah biaknak kong he Khrihfabu kong he pehtlai in tlawnkainak ngei dingin timhtuahnak a ngei lio a ngei cuahmah lio a si. Caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. I biahalnak kan luh hlan ah na konglam le na konglam tawite na kan chim kho hnga maw? Hi bantukin Chinland, Chinland Post min in biaruahnak caanṭha nan ka pek caah upa na kan pek hnga timi kha keimah papa si hna seh, CBCUSA mi si hna seh, lawmhnak biachim ka vun duh ta. Kei cu ka min cu Thlau Bu Hrin ka si i ka chuahnak khua cu Hlamphei, Thantlang peng, Chin State ummi ka si. Cun atu Lawlawse cu atu tante cu America ah Indianapolis ah khua a sami ka si. Cun na rianṭuannak US na kal hlan zong siseh ti na kal hnu i atu tiang na rianṭuannak tawite na kan chim kho maw? US ka kal hlan vialte hi Pakhatnak ah Hlamphei khua ah pastor ka ṭuan. Cu hnu ah Khuabung ah an ka ṭhial. Khuabung ah pastor ka ṭuan pah buin Khuabung area Baptist komhnak ah area secretary ka ṭuan i cu area secretary ka ṭuan lio ahcun ZPBA timi Zophei Baptist Association kha a vun chuah tikah Keimah kha education le mission director si ding ah ZPP ah rian pek ka si. Cun kum 2000 le 1990 sawmkua kum ruk ah US ka phan. Cu US na phak hnu in tutiang na rian ṭuan? US ka phanh hnu in siang ka kai. Siang ka kai i kum hnih chung hi master degree ka cawng. Cu hnu ah doctorate degree ka tuah ṭhan i 2002 ah mipi hna thlacamnak thawngin doctorate degree ka hmu ve. Cun Indianapolis khua ummi ka si i Indianapolis khua ah hin 2002 in Khrihfabu dirh a si. Cucu Indiana Chin Community Church ti rak si i keimah hi lutlai cu ka rak si. Cu hnu ah Pathian dawtnak thawngin 2000 in Guam hlei in refugee pawl kha an ra thluahmah i minung kan tam ve lengmang i cuticun Khrihfabu zong kha a karh ngai ve. I 2006 in atu i Zophei Baptist Church ah khin senior pastor in kum i 2018 sorry 2018 July thla tiang senior pastor in ka ummi ka si. Cun a voiruknak CBC USA election in kum 2018 July thla thimnak kan nei. August thla in CBC USA ah full time in rian ka lut. Kum chiar te aa thlenmi na hmuh ning te tlawmpal te na kan chim kho hnga? Oh, ka lawm. Kawlram hi kum 1999 ah ka ra tlung cang. 1999 April thla hin ka ra tlung cang. Atu hin cun voi sarih ka phan cang. I na vun ka halmi hi thlennak timi hi hmuhmi thlennak ma kan chim lai maw, hmuh khawhmi thlennak um. Thlennak hi phun hnih um le cungah hin pakhat thlennak cu system timi mu system hi thlen hau timi khi si. System le ahcun thlennak cu pipa cu ka hmu kho lo. Hmuh khawhmi inn hi ti bantuk, lam hi ti bantuk kha cu aa thleng pah ko ti ka hmuh ning cu si. Cucaah tuinak chim ahcun minung thinlung put i ka lengmang tikah hin ṭhanchonak lei cu kan panh duh rua lo aw timi hi kan ram lungput zong ah Khrihfa lungput ka zoh zong ah hin thlennak cu ka hmu tuk lo. Cun system zong hi thlennak ka hmu tuk lo. Ka hmuhmi cu hmuh khawhmi, a hmun lomi inn hi te bantuk cu ei thleng ngai ko timi ka hmuh ning si. Kan bia kong he paper in mah kong he cozah nih hin atu Hakha hi kan zoh si ahcun atu Pine Hluttaw zong kan zoh lai, Pine Suya zong kan zoh lai. Kan inn sakmi te khi na hmuh ṭheo lai tiah ka ruah. I mah nih khin zei kan ti lai khuachung cu a dawhter ngaimi lo nain ti hmailei caah zeitindah ma khi na hmuh ning si maka in an sakmi te khi maw? Aw. Na ka halmi bia hi chim har ngai, chim har ngai. Sihmanhsehlaw dirhmun nei bu tein chim ka duhmi cu hlan lio ah Bogchoh Panchan ti an rak timi kha ihmun an rak pek hna i Muko magazine ah ka lungfahnak ka ṭial cang. Cun atu i na chim bantuk vuanci choh vuanci zung kan ti lai ti vuanci zung va si ah hluttaw zung va si ah kei cu ka lung a ṭha tuk lo. Zeicahtiah cun vuanci zung hei ti bantuk hluttaw hna cu khuapawng khuachung pawng um hau lem lo. Dai tein hmun kaupi in motor parking zong tampi ne khawh nakhnga kha ka duh caah atu vuanci inn sak zong ah ka lung ṭha lo. Hluttaw zong hi ka lung ṭha lo. Zan zong hluttaw in ka va zoh. Ka va zoh tikah space kan ti le ti area ka zoh ti ah khin ka lung nuam lo ngai. Ka lung nuam lo ngai. Pakhat a pahnihnak ah inn sami ka zoh tikah hin zungzal a hmun ding khi tuaktan lem loin caan tuite tuah sak khawh kha up papek mu papek ka hmuh tikah hin ka lung cu aa nuam tuk lem lo. I mah kong he paper in thong hi hlei nga rak tlun lio kha hluttaw upa pawl fianternak Carson Hall nan rak tuah na rak na rak ṭhutpi ve hna an si. Cozah lei zong tampi an i tel ti ka thei. Mah cun Hakha City Master Plan zong kha mah lio kha rak tawlrel si tikah khi bantuk i cozah inn saknak kong ah pehtlai in maw a biapi in hika i hluttaw saknak kong he pehtlai in ruahnak i peknak hna ve nan tuah kho maw? Oh, kum thong hnih hlei nga October thla si ba kha. Ka rat lio ah Hluttaw rianṭuan hna seh, vuanci zung ah rianṭuan hna seh, an ka zaangfah ve i Khasan Hall ah zeitin ti lai cu tuisun sunu pe ka ti hnga maw ko ti biaruahnak tamruahnak khan bia na chim ve lai tiah ka ti ka rel ngai ve. Khatle chim ahcun zeiruang ah dah bia cu na chim ve lai ka ti hnga aw ti kha ka ruat ngai. Sihmanhsehlaw ka biaknak vio he si hna seh, miphun vio si hna seh, rawhnak keimah rawhnak kha hngalh duh ve ko te ka ruah caah khan mah lio ah kan i chim bantuk te tampi ka chim. Mah hlan zong ah khan mah kha son kan i ton hlan ah khan mah vuanci cho hung nai zung zong kha ṭha tein ka va kal i Hakha thar saṭhan ah ca khin ruahnak kha kan ruah. Zeitindah a ṭhat bik hnga tiah kan ruah i amah vuanci chaw zong ka timi cu ah vuanci chaw ca ṭhan ka pek kan lawm. Hi bantukin Hakha khua a rawhnak hi ka ruah tikah hin khatile cu ngaichia ko na ti khin Hakha khua hi sersiam ṭhan in vawlei cung nih fuh duhmi khua a si khawh nakhnga sersiamnak caan ṭha si tiah ka ti. Zeitindah Sile khua cu kan ser a ṭhat hnga tiah a vun ka hal ve tikah a pakhatnak ah khua kan ser tikah cun lam tuah hmasa ding. Cu hnu ah khoika dah ti kal lai tuah hmasa ding. Cu hnu ah ihmun kha phawzam ding. Ihmun phawzal hlam ah hin khoika dah siizung um hmasa lai, khoika dah sianginn um hmasa lai, khoika dah biakinn um hmasa lai timi kha mipi ca a ṭhami kha pepek in ihmun pek hmasa in cu hnu ah mipi zaran kha mu a hnu ah khan hmun ka pek ding si ti kha kan ruahmi cu si. Sihmanhsehlaw atu Hakha an ser ka zoh ṭhan te ah khin ka lung a ṭha hrim lo. Ka lung a ṭha hrim lo. Ca Chin mi cu Hakha khua cu kan Chin miphun in khua bik si ve caah hin vawlei cung zong nih fu duh vemi khua a sanak khi kei cu ka saduhthah bik si caah lam le sul le va si ah ti khua dah kal lai khua dah ti chia kal lai ti tang khi sewage an ti marang ning cu mu mah hna tang tuaktan bu tein miphun dang le ramdang nih fuh duhmi pan duhmi khua si ding khi ka saduhthah ngai cu si. Sihmanhsehlaw tu ahcun kan mangmanh mi kha lam ting lo ti ko le cu ka lo. Sicun khakha cu na rak tlun lio na rak tlunnak in hmuhtonmi kong kha selaw CBC USA kong lei van lut ṭhan usih law ti. CBC USA nih hin atu nan i thawk ning maw zeitindah nan rak i thawk i atu hi teh Khrihfabu zeizah aa funmi dah nan si, member hrawng zeizah hrawng dah nan si, ahcun ramchung lei zong ramchung ti US ramchung zong ah mission bantuk rian nan ṭuan atu ramleng Kawlram zong ah thil tampi bawmhnak siseh rianṭuannak biapi cu mission lei kha van kan chimpiak hmasa lo mah hnu cun development bantuk in maw disaster lei khi har kan ton caan i i bawmchannak ti bantuk lei kha van kan chimpiak kho lo ti ka duh. Kaa lawm ngaingai. CBCUSA hi kum thong hnih le kum li ah November thla ah Dallas in aa thawkmi a si. CBCUSA kan dir hnawhchanmi cu pakhatnak ah American ummi Chin miphun vialte harsatnak ah ngakchiatnak ah lungkhat tein nun hrawm u si ti kha si ko. Kan nun hrawm u si ti kha si. Cun atu hi kum 14 kan kal cang. Kan thawk lio ahhin Khrihfabu paruk te lawng ka rak si. Kum 2000 le kum 18 a vun tlin September thla BD kan tuah hnu ahcun chungtel hi Khrihfabu chungtel hi 110 kan si cang. Member in thong 3073 kan si. Cun mission kong cu ka van chim ka van peh lai maw? I America zong cu vawlei vawlei a si ve rih caah mu sualnak palnak lawng te ah cem kan si ve caah America rak kan phanhmi hi sualnak palnak tuahnak ca si loin Khrihfa kan sinak kha khoika puan aupi kan tim ve caah hin America ram ah hin he tiah Khrihfabu dir cio si. Cu Khrihfabu kan dir kan dirh cio ti zong ah hin tu CBC USA nih kan i timhmi Khrih thawngṭha khoika poah aupi siseh kan chiat kan ṭhat nun hrawm usih. Kan Chin miphun kan ca kan holh kan nunphung hi zohkhenh kilkamh ṭhanchoter usih ti kha kan i timh. A si bantukin CBCUSA nih tinhmi kha local cha zong ah hin a kha pat ding awt ko. Cucaah cun pumsa thinlung thlarau ṭhanchonak caah a si khawh chungin CBCUSA ram chungah khin he terin cu kanmah le tikhawh tawk te cun kan ṭung ngai ve. A bik lei zei lei kap khi nan rak kalpi? A bik lei tiah hin mino pawl khi a bia a hlai a ṭhancho khawh nakhnga kum khat voikhat lengmang khi mino caah special program tuah peng a si. Nu hi biapi ngai an si. Nu nih hin Khrih dawtnak le ramthar rianṭuannak le miphun hunchonak caah nu hi ṭuanvo lak khawng in si. Ca cun nu nih hin ṭhanchonak caah kum kha voikhat nu hruainak in conference maw seminar maw an tuah peng. Cu bantukin pa ṭa vialte zong hi zeitindah ka kal han ti lai, zeitindah CBCS hi zumnak siseh, thlarau seh siseh, kar kar kan hlan ṭi khawh hnga tiah minister vialte hi kum kha voi khat tonnak le seminar khi kan ngei ve tawn. Cun ramchung lei te zeitluk in dah atu mission hi atu kanmah Ashu lei zong siseh, thlanglei Laitlang zong siseh thil tampi mission rianṭuannak in bawmchannak zong tampi na kan tuah ti hi tu Hakha rural thong thong hi hlei nga zong kha tampi na kan bawm ti kan thei. Hi bantuk ramchung lei mission nan ṭuan ning le nan cawlcangh ning kong kha chim ko. Si. Ramthar rianṭuannak um lawngah Khrihfabu hi an hung ti. Minung kan kengruh le kan thi um lawngah kan dam bantukin Khrihfabu ahhin mission timi le ministry timi weapon hi um cu. Ministry timi cu Khrihfabu chungah rianṭuan, i tawlrel, i zohkhenh kha si. Mission timi cu Khrih a zum rih lomi sinah a thawngṭha kalte caah Khrihfabu ah hin mission timi le ministry timi hi ṭhen khawh si lo bantukin mission cu Jesuh Khrih nih a kan fial ngaimi si caah CBC USA, USA zong hi kanmah le takhawh tawk cio tein ramthar rianṭuan hi kan ṭuanmi si. Atu na ka hal bantukin kan unau a simi Palewa, Kanpalet, Mindat kan kua hin kan ṭuan kan ṭuan pah. Hmailei zong hi chap kan duh ngai ve. Cun kan theih cia bantuk i Khrihfa timi cu khatte in mission rian kan ṭuan tikah number one Khrih thawngṭha an theih khawh nakhnga, number two fimnak education an theih khawh nakhnga, number three development si khawh nakhnga. Hihi theology word chim ahcun holistic mission ti si. Thawngṭha karhter ramthar rianṭuan te hna hin Khrih thawngṭha chim ding, fimnak kong chim ding, development chim ding. Hi pathum hi ṭhen khawh ṭha, ṭhen awk ṭha lo. Cucaah cun missionary zong he tiah an kal i Kanpetlet, Paletwa, Mindat minung zong kha fimnak lei in an ṭhan khawh nakhnga Hakha khua ah hin kan chia ve hna, kan ong hna. Cu bantukin Paletwa siah, Kanpetlet siah, Mindat siah development le zong he te kan i zuam i tu Kanpetlet zong ah hin inn kan sak. Mindat zong ah inn kan sak. Paletwa hin kan sa rih lai. Chim duhmi cu Khrih thawngṭha hi kan theih zat rang si lo. Kan fim hnu lawng ah hin kan thimi thawngṭha khi kan nunpi kho hnga. Cucu fimnak hau ka tinak a si, education. Cun kan fim hnu ah khin development khi kan thiam hnga. Cun zeitluk hmanh in thlarau thlarau tiah ti usih law fimnak lo si ahcun a lo tlau kho ṭhan ve ko. Zeitluk hmanh nih fimnak ti usih law thlarau lo si ahcun a kan tlau ve ko lai. Zeitluk hmanh fim ko usih pawcawmnak ah kan ṭhancho lo si ahcun nunnak hi tlamtling kho lo caah hin thlarau caah fimnak caah ṭhanchonak caah CBC USA nih hin kan ti khawh tawk tein kan ṭuannak cu si. Hei khi a minung in khin ti. Atu a dang thil zong na chimmi hi kan thei pah thluahmah i a hlan ahcun khi COCC a dih in khin rawn lei ah a ṭunmi kan tampi. I mi kan mission kan kalpi mi kha mu. Atu ah hin CBCUSA nih hin zei ruang theng ah dah a biapi in thlanglei Laitlang kha hmaisuan in nan kalpi timi te kha na kan chim kho maw? Na biahalnak hi an kan hal ngai ve. Tuifiang chim ahcun CBC USA i kan tlaihtleng hi mission kan ṭuan tikah ka pa sile CBC USA upa zong nih ka theih ṭham hna sehlaw ka santlai lo bu tein hram thaw te ka tel ka tel ve lengmang ca khan mu. Zei ruangah dah miphun dang sin kal hmasa loin kanmah kan Chin si kan kal hmasa ti ahcun kanmah hi number one Paul line Paul dirhmun kan i tlaih. Paul. Number two, Luke kan i tlaih. Lamkaltu Luke mu. Luke nih cun Jerusalem in, Samaria in, Judea in, vawleicung khuaza ramkip kal u law tiah kan ti bantukin kan Chin miphun ciacia hi Khrihfa an si hmasa bik hi biapi ah a chiami kan si. Paul nih Rom sin a timi hna cu ka phun huai Judah mi hna khamh si hna seh ti cu ka duh tuk hringhran. An caah Pathian sinah fakpi in thla ka cam tiah ti ti ah khin amah Paul hrim zong kha a phun ciacia Judah mi sinah biatak tein thawngṭha a awt hmasa bantukin zeitiang dah kan va ṭuan khawh lai cu ka hngalh rero na tein ka miphun hna hi thawngṭha thei hmasa hna seh ti hi ka dirhmun cu si. I pakhat ti CBCUSA US ah khin kan thei tawk ah khi zaleng cu nan um cang i Khrihfabu mu. Si. Mah chungah khin a tam deuh cu Hakha Thantlang lei Khrihfabu kan tam ti khin ka theih i khi atu mission rian kan ṭuan tikah le zapi ca mu hi Hakha Thantlang ca lawng si lo zapi ca kan a ṭuanmi cu kan si. I atu USA kha bantuk i Hakha Thantlang lawng kan si tikah CBC USA thadernak le zei kan ti lai rianṭuannak ah thachiatnak hna um sual maw ti khi thei ka duh ngai. Na ka hal duhmi hi CBCUSA nan timi hi Hakha le Thantlang lam a huap. Mah chung i minung khi a tam bik cu Khrihfabu ah khin mu a huap ti khi si theng lo in khan a biapi cu mah chung Hakha Thantlang minung chung khi kan tam bik ti khin ka thei i hi mah nih khin atu thlanglei Laitlang rianṭuannak zong siseh chaklei rianṭuannak zong siseh i hmailei ah dawnkhantu nan nei maw ti khi. Oh, si. A hmaan CBC USA Chin tiah kan ti ko natein atu tiang kan kar hlannak ah hin cun kanmah Hakha le Thantlang hi kan tampi ko. Sihmanhsehlaw CBC USA tiah thok lio ah hin Hakha Thantlang ca lawng a thok si lo. Chin miphun hi nikhat khat ahcun rian kan ṭuan ṭi te ko lai timi ruahchannak le zumhnak in ra thawk a si. Tu tiang zong cu upa hna santalo kan santalo ruang zong ah miphun dang kan ti ko lai ti. Holh dang holhmi zong kan tel tum kho na kan tel tum rih lo hna zong si ko te ka ruah. Cucaah cun CBCSA cu America mi si ko natein ka rianṭuannak cu Hakha Thantlang holh kha a focus lo. A focus lo. Kan Chin ka focus peng ko. Kan Chin a focus caah tutiang ah khuazing Pathian thawng in Hakha le Thantlang ahhin cupi pa cun bawmhnak hi a kal tuk lo. Kan phaisa neihchun kan thawhmi te hi tlangpi cu kan unau Palewa Mindat kan palet kan kaw ca deuh khi si deuh ko tiah ka ruah. Cucaah cun na chim bantukin Hakha le Thantlang holh hmangmi cu kan si ko natein kan i timhmi cu kan chim khi kan Chin miphun khi huap ko timi kha le kan duhmi si. Ahcun USA ah khin atu Khrihfabu thar a karmi zong um, bu aa ṭhenmi zong khi um. Ahcun khi bantuk tete a ummi khi CBC USA lei a tlangtlaknak le ahcun hmailei ah zei zeitiang dah kan ton lai cu kan thei lo nain ti bu karnak cu um pah lengmang khomi si tikah bu i ṭhencheu le karh timi khi khatlei in a ṭhami zong thil tampi um a chiami zong um tikah khin zeitindah na hmuh mah hmailei ca zongah a karh lengmang lai tikah khin ti na hmuh ning ah a ṭha lei in na hmu maw i funtom dih hi maw zeiti phun khin dah? Si ka lawm ka lawm. Politic view a si zongah Khrihfabu view si zongah i hlum popo hi thazaang um. I hlum mu unity. Popo thazaang um mi si i atu ah hin CBC USA ram chungah hin bu cu a kar ko. Mah kha a karnak zawn te belte tu kha tlawmpal te chim ka duh ve. Ka chim ṭheo tawnmi cu Japan miphun vunah paohpaoh ah hin factory um dih. Sehzung, lozung hi um dih. Vawleicung an mu. Japan miphun vunah paoh ah hin sehzung, lozung um dih. Tuluk miphun umnak khua poah ah hin rawdawr a tam taktak ve. Cu bantukin Chin miphun umnak poahpoah ah Khrihfabu um ve. Hihi ka lawmnak si. Khrihfabu bu an i ṭhen zongah ṭhen lo zongah Khrihfabu kan dirh ciomi cu lawmh lawmh ngaingai ko. Mah belte cu atu kha bantukin bu aa ṭhenmi an um lai, cu bu zong a kar lai mu. I aa ṭhennak zawn te kha cu phunthum chim ka duh. A pakhatnak ah bu ṭhen timi hi Baibal sing a kal lomi, Baibal sing a cawng bal lomi nih khin Khrihfa pa a vun ṭuan tikah khin Khrihfabu hi khuazing Pathian ta si timi khi tuaktan tuk lem loin vawlei tah bantuk khin an ruat sual tawn. Cutikah Khrihfabu hi tangdornak obedience a si te khi tuaktan lo khin nawlngeihnak power authority le khi an lak sual tawn. Pakhat Khrihfabu hi Khrihfabu nawlngeitu le tlangtlatu hi pata sading si ko natein atu ka chim hmasa bantuk khan Khrihfabu zei dah si timi aa fiang lomi tampi an um ve. Cun pastor a rian a ṭuanvo aa fiang lomi an um ve. Cu bantukin Khrihfa pa zong nih khin Khrihfa pa rian khi thei loin tlangtlatu, nawlngeitu, te hlei deuh khi an kal tikah khin bu khi aa ṭhennak si rua tiah ka ruah. A pahnihnak ah ka ruahmi cu peng le tlang a si. Hawl kan dan tikah hin hawl kan dan tikah hin mah khi bu khi an i ṭhen ve. Cun a donghnak ah hin cun pastor chukha zong nih hin Bawipa nih a pekmi hna pahrang kha hman an duh ve tikah khan pastor thong zong hin bu hi aa ṭhen ve ko timi hi ka hmu ko. Sihmanhsehlaw hi hnu ah cun US mi Chin miphun nih hin Baibal sianginn a kai lomi hna nih Khrihfabu ah nawlngeitu kan si timi lungput kha cu tusa tein a tla lai tiah ka ruah. Khrihfabu cu Baibal hi kan bal awk si. Baibal hi kan phuhram si. Baibal nih tukhaltu tuu timi kha fiang tein a ṭhen ko caah khan atu ah layman pawl nih hruaitu si an duhmi kha cu tuu nih khan tuu tukhaltu kha khalh kha an i timh bantuk a si. Mah zong cu tusa tein caan a dih te ko lai timi khi ka hmuhning si. Hi pakhat hal kan duhmi cu ramchung lei hin ramdang kal i mu crusade tuah Cun biakinn sak duh ah Bawmhal ah kal ti bantuk hi a tam ngai. Khuatelei zong nih cun ramdang kal lomi pastor cu pastor puitling khi ruah hmanh khi si lo ti khin capo hei sei si le. I US an rat tik zong ah hin kan thei pahmi kan hlat pahmi cu bawmhal a tam tuk ti khi tete cun khatlei cu rawl ei sawm le ve um lo te ka tangka in khan a rawn cio khi si rua a um tu ning a mu. Te kha atu hi mah an ratmi zong ah an cawnpiaknak zong khi nanmah lei cu kan zong ah lo lo kho men. Hi cawnpiaknak kong pakhat cun i bawmh a halnak kong ah pakhat ahcun hmailei te hitin si peng awk ṭha maw zeiti deuh in dah kal awk a si ti khi na hmuh ning le na ruahnak maw? Oh. Mah ti khi thei ka duh. Ah na biahalmi hi hal phu ding a si. Kan Chin lungput hi zoh ṭhan za hau. Cun Khrihfabu kan na hruai ning le kan kalpimi zong ruah ṭhan hau caah Kawlram in USA cu an ra bak ko. An tam ko. Tawn tuk ah hin. Caan caan cun an hmai ka kham hna lo. Fiang cu an hmai ka kham hna lo. Kanmah pastor, senior pastor hmanh dakaw thawngṭha chimnak cang dakaw kan ting lo cu. Khual ka si, amah ka si, amah ka si an ti cio le. Zaangfahnak tein thawngṭha na kan chimter ko hnga maw? Zaangfahnak in caan na kan pek hnga maw? Timi khi a tam tuk tikah khin kha te lei in an rat khawh kha kan i lawm ko. Sihmanhsehlaw anmah local church sining kha theih loin phaisa ne ko lai timi lawng tein ruahchannak he an kan fuhmi kha cu ruah ṭhan awk ngai cu si. I hi hika ka chim tikah hin mi cheukhat nih cun kanmah Hakha le kap do kan ruah lai. Palewa zong hi an ra, kha le an ra, Bawm le an ra, India le an ra. Takhe an i fu i Kuhe pa nih a ka timi cu ziah CBCUSA le CBCUSA hi bank ah man kan ruah a ka ti bak ko. Phaisa a petu NGO ma kan si a ka ti bak ko. Sihmanhsehlaw ka lehmi hna cu aw hi bantukin ruahchannak he an rat khawhmi hi Khuazing Pathian nih US ummi Chin miphun a kan daw ve i an kan bawmh khawh lai tiah an ruahchanmi te hram khi thluachuah si kaw. Mah caah cun minung cu bawmhmi simi nakin bawmtu si hi biapi deuh si ti ka ti tawn hna. Na vun chimmi ah khan ka lungfeng ngaimi cu Laitlang zong ah hin America a kal le pastor cu an bia man lo en timi te ka si ve. Dallas kan um lio ah kan hawipa upa hmaizah ngaimi si timi cu Jerusalem Israel a phan lomi pa ta thawngṭha chim tu khang hmu lo rak kan ti ve i khua ka ruat ngai ve. Cucaah cun ve Kawlram in USA ah a rami pa ṭa hna zong hi khua cu an ruah deuh si tiah ka ruahmi cu America a vun phanh cio tikah hin zeitluk in dah rian ṭuan ilo bak in rian ṭuan miku cu voilo bak in rian ṭuan mi an hmu cio hna tikah hin an khua cu an rual te ka ruah ko. Cun a pandan kan vun kal mi crusade e camping e timi cu tang mai ko kan le nong he tan a fiang lo. Sihmanhsehlaw chim duhmi cu Khrihfabu cu ka ti tawn. Khrihfabu cu rawl eimi cabuai kan lo ka ti. Rawl eimi cabuai cun rawl an hun ko lai. Voksa dum kan um lai. Asa dum kan um lai. Ma phe ngapi ai thing kan um lai. Rawl cu kanmah duhmi paoh kha kan ei khawh bantukin Kawlram in an rat tikah hin camping e crusade te ah khin a cheu cu an i kho ve lo. A cheu cu an i kho ve ko. Sihmanhsehlaw hika i Chin Khrihfabu ah ca ka duhmi cu hi si. Minung nih cun an i kho tuk ti lo. Minung nih cun Kawlram rami paohpaoh phungchim kan thiah hna hmanh khi an ngai tuk lem ti lo. A ruang cu contest kha aa dang tuk te ah khan an thei kho ti lo. Boring an kan ti lengmang ko. Sihmanhsehlaw kum 40, kum 50 a cung ah ṭha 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 Ti kha ti ve ko. Cucaah cun hmailei ah cun hi camping e crusade e ti zong hi duhsa te cun a tla te ko lai timi ka zumhnak si. Ka lawm ka lawm. Cun tutan ah hin siangbawi te thlan in onnak van tuah pah in nanmah lei bawmchannak zong tampi aa tel lai tiah ka ruah. I anmah siangbawi te thlan i anmah kong cu si lo anmah i missionary an tuah ning mu an tuahnak nih hin zeitluk dah kanmah Chin kan nunphung zong a thlen, zeitindah kan khuasak ning zong zeitindah a thlen. Ahcun atu missionary zong nan thlah ve si hna kaw, na missionary hna zong anmah anmah an lo lai tinak si loin zeitluk in dah missionary kan thlahmi nih mi a thlen le atu anmah siangbawi Carson Laura te sin zeidah atu tiang kan cawn maw? A chim awk tlak in kan cawnmi zeidah um ti bantuk hi nang nih an nun i cawn awk tlak in chim awk na neimi te maw? Laitlang ah missionary a rami hna hi kue si cu mu khua sarih kan khua sarih an si. Hi ah hin ka palo ahcun khua nga hi Swedish min si. Swedish min si. An si anmah Swedish mi nih hin anmah Swedish holh bantuk hin Laica hi an rak tuahmi si. Mah caah cun kanmah Laimi nih Z kan ti. America nih Z an ti cu mu. Mah teng khi aa dang i chim ka duh bikmi cu tun vun ka halmi ah missionary pawl Laitlang i an dai an kan thlen piak dingmi cu Khuazing Pathian cu kan khamhtu le kan bawi si ti lawng a za a si lo. Chin miphun nih khuasanak tutan ah tiang zong hi a rak kan cawnpiak. Atu ka chim bantukin Khrihfa kan sangka in thil pathum um peng ka ti kha. Pakhatnak ah zumhnak Jesuh Khrih cu ka Bawipa a si timi zumh khawhnak. Pahnihnak ah fimnak, pathumnak ah ṭhanchonak. Hi pathum hi missionary pawl nih hin an i put cang. Cucaah cun thawngṭha chim lawng si loin alu zong hi an kan cinter cang. Thingkung zong hi an kan cinter cang. Caah cun Chin miphun kan van a ṭhat khunnak cu kan missionary pawl hi khua kau tan an rak ruah cang. An rak ruah i cinthlana zong kha an rak thiam tuk tikah hin mah pinah kan lawmh deuhmi cu church ka pek hi si. Atu Karen kan nunal pa khi chim ko selaw church khat khi an hngal tuk lo. Kanmah Chin missionary pawl cu loka chat timi cu mah ti dial lai. Mah ta cun Bible ca ning tein cheuhra ah cheukhat cu Khuazing Pathian ta si ti sa khin cheuhra cheukhat pek an kan chimmi te hrim hi a ṭha tuk timi hi kan phun si. Cun na vun ka halmi ah khan missionary pawl nih hin minung an thleng maw na timi kha missionary nih minung an thleng lo. An thleng lo. Minung a thlengtu cu amah thlarau si. Minung cu a chimtu sawlawng si. A nuntertu cu thlarau si. Cucaah tu zong ah hin kan unau Palewa kan Pale minat kan thlot ngai ve hna nain Bawipa rami Thiang Thlarau ṭhawnnak in he tiah a ṭuan ve ko. Mi cheukhat cu A biatak lem loin a ṭuanmi an ve ko. An tu bantukin ho poah an zun te ko lai. Ca cun minung thinlung thleng taktak hi thlarau si caah atu tiangah CBCUSA nih ramthar rian kan ṭuan ah hin kan lungtling ngai ko chim ka duh. Cun thlan tin chimmi kha Siangbawi thlan na timi kha Siangbawi thlan hi zeitik an upat ti ahcun Hebrew 13 tu cu phungchim saloi mu ka chim te lo Hebrew 13 sa hna seh pakhatnak Samuel 21 ah kan hmuhmi cu thawngṭha an chimtu hna hruaitu hmasa hna an lungput an nunnak an nunzia cong u upat u ti si. Hruaitu hna upat hi thluachuahnak si. Hruaitu hna tizah hi thluachuahnak si. Thawngṭha a chimtu hna hruaitu lawng si lo. Ramtlatu, khuatlatu, tiang upat tizah khi thluachuahnak si timi Baibal nih fiang te chim ca hin Siangbawi thlan a rawk ti thawng kan theih i kan lungtha lo ngai. Kum thawng kum hleng ah kanmah CBC USA nih kan lungfah tuk ve caah khan Siangbawi thlan remnak caah dollar thong 50 hi kan bawmh hna. Cucu cucaah cun ka bia sual ka ngaithiam hram ko u. Siangbawi hna upat cu kan biakmi khuazing Pathian upat si ve ko. Amah cu Pathian si maw? An si lo. Sihmanhsehlaw Khrih thawngṭha kha a rak kan chim hmasa bik sa khan siangbawi te upat hi thluachuah bawmal a si ko timi kha kan zumh caah a thlan in kan remnak a si. Cun atu CBC USA nihin atu zatlang bu kan ti ko lai cu ti. CCI kha CCI kha nanmah nih nan dirh tinak cha in nanmah le upa nih hei dirh mi a si ti khin ka theih. Atu zong hi UNHCR ca atu kanmah Malaysia le India ummi mu Chin refugee ca biatak tein nan cawlcangh cuahmah ti ka theih i mah kong he pehtlai in zei dirhmun dah nan phan cang timi te kha. Kan nau le thil nan thei ngai ve. Ka lawm ngai. CCI timi cu Chin Community of Indiana ti si. Chin Community of Indiana si 2002 July thla ah dirh rak si. Keimah hi a voikhatnak president a ṭuanmi ka si i zeiruang dah CCA kan rak dir ti ahcun mah lio ah hin Khrihfabu um rih lo. Um rih lo tikah Indianapolis ah le mi kan tlawm te i Guam le nih le tampi refugee an rak tikah khan hi CCA kan dir lai i mah nih hin kan Chin miphun issue kha a tuaktan khawh lai ti kan ruah caah khan 2002 July thla in CCI timi kha dirh a si. I tu na chimmi CCI le refugee sun ti na ti ti? Tu UNHCR nih Chin India le Malaysia refugee kala ti si si. Tinak kong ah lobby lobby nan kalnak ka Ah, ka tin si. Chin refugee issue tenak cha chun ti. Burmese Refugee Commission timi a um. Cu 2004 in keimah hi ABC USA timi mu American Baptist Churches USA kanmah NBC ti bantuk mu kha bantuk nih khan amah hi Burmese refugee pawl hi tlangtla hau tiah hlanlio cu Burmese Refugee Task Force timi min min a si. Mah he tiah refugee dan lo hnga timi kha tlangtlang ngai kha rak si tawn i mah nih khan atu UNHCR sana seh America cozah refugee a tlaitu zung si hna seh kalton a rak si. UNHCR nih policy a hun thlen tikah hin 2012 hnu ah Malaysia a phanmi khi cu refugee ram thumnak kalnak ah cun aa duh cang lai ti hmer kan chim cang. Fiang ko ti? 2012 hnu ah Malaysia or India ti ko si le ti a phanmi hna caah cun ram thumnak kal hi aa duh cang lai timi khi UN nih a rak kan chim cang ko. A ruang cu Kawlram election kha 2010 ah nan tuah caah khan a kha si. Sihmanhsehlaw atu na kalmi cungah khan CCI nih refugee UNHCR he rianṭuan ṭi mu timi ka si. Si lo mei? Advocacy bantuk in maw? Oh, an maw ti ka si. Ka kha question ṭha taktak si. ICC timi hi Malaysia um. Independent Chin Community timi hi Malaysia an dirh. Chin phung vialte an tel dih. Mah nih khan Malaysia mi le India mi pawl kha ram thumnak ah kalnak lam um phung hnga maw tete kha ruahchannak in ICC dir si. Mah ICC nih khan kanmah CBCUSA zong kha an kan sawm. CBC sorry USA ummi upa zong khan sawm hna i an va kal. Kanmah tu kha cu kan kal manh lo. A zei si zong ah USA ummi Chin miphun kan hmuitinh bikmi cu Malaysia ummi Chin harnak cu kan harnak si kan ti. India ummi Chin harnak cu kan harnak si timi khi aa tlaimi kan si. Zeitin dah bawm dang kho hnga timi kan tuaktan lengmang tikah hin a luan ciami 2003 sorry 2005 6 7 8 tiang zong kha Asia nih an comi refugee waram mu fiang ko lai ti Asia nih Asia ram caah a pekmi khuaiṭan khuaiṭan tu cu kawl si ti ke cu kawl ka si lo le cun la kha la savo ti ko si si Asia nih a comi savo ah khan Laimi khi savo tam deuh kan pek hram ko u ti hi CBC USA upa le ABC USA upa nih hin US cozah refugee a tlaitu sinah khin kan va chim tong. Cu tikah an kan chap lengmang. An kan chap lengmang. Mah kha si UNHCR le USA cozah he CBCUSA cu rian kan rak tuan kan rak tuan tong bantuk khan atu zong tuan ding ah hin a si i September thla ni 21 2018 ah khan UNHCR Church for Service ABC USA CBC USA kha ning kha meeting au si Malaysia le India refugee kong ah khan cu tikah keimah kha kal ding ka si mah lio ah kanmah kha Minister Council le ṭhit he aa tong sual. E cu tikah CCN timi kha meeting kan tuah. Meeting kan tuah i kanmah CBCUSA in minung kan thlah khawh hna lo caah CCR chung tu khin minung kan thlah khawh hna hnga tiah India na ummi Chin upa Chin Community of Indianapolis Board of Director kan tong. Mah caah cun atu current president a simi Peter Thong Hmung kha refugee meeting kai ding ah kan thlanak a si. Cucaah cun na ka duhmi cu America ummi Chin miphun hi India le Malaysia ummi Chin miphun ca kan tuah khawh tawk hi tuah kan i tim ko. Kan tuah khawh lomi kha cu amah zong nih kan ngaihthiam hna seh ti kha nawl zong ka duh hna. CBC USA le CCI te pehtlaihnak ngei maw? Pehtlaih a nei maw tiah cun a nei lo ka ti khawh. A nei lo ka ti khawh ve ko. Kha te le in keimah tu hi CBC USA CS ka si. Cu bantukin ka chim hmasa bantuk khan voikhatnak CCI chairman ka si. Cun kan hnu le kum nih chung kha vice chairman ka si fawn. Atu zong kan telpi ko ka ti caah khin CCI Board of Directors director khin an ka tiah peng ve. Mah caah cun CCI khi meeting ka peng ve i Ṭhen awk ṭha lo. Ṭhen awk kan ṭha lo. Ṭhen awk kan ṭha lo. Ti chim ka duh. E ka thlap tawk ah mu. Atu Australia zong, US zong, Europe lei zong i Khrihfabu a tam tinak in Khrihfabu mah le khua cio le sang cio um si. Ma cun community bu zong kha upa lei nih dirhmi mu. Bu zong bu zong tampi um a um tampi um ti sinain ram khat le pakhat cu um dih. State pakhat le pakhat cu um dih. Mah tikah atu mino bu pawl hi ningcang tein kan ṭhang kan kan kal kho lo, an kal kho lo, an thazaang der deuh ti bantuk kha ka thei pah tikah khin mino pawl an dir hi a ṭha maw siloah atu community upa pawl nih hruaimi ka ti ko lai ti. Mah ah khin a za ti khin na ruat maw? I mah kong ah khin na hmuh ning ti theih ka duh ko. Mino hi Amah tein bia ri a ṭha ko tiah ka ruah. Zeicahtiah cun a dang Europe le ramdang cu ka chim kho lo nain America ummi Chin minung ka zoh hna tikah khin kanmah nakin an thluak a tli tuk cang. Thil hngalmi a tam tuk cang. A tam tuk cang. Cucaah anmah te an dir khi ka duh chim ka duh. Mah belte an thazam lo ti a hmaan ve ko ah kha. Kan chim ṭheo bantukin CBC America mi cu bawmchan kho tu an si timi hi kan Chin phun nih an kan ruah cio i mah ramleng lei tu he tiah phaisa hi a kal ngai ve. Kanmah chung tu ah khin phaisa kan kal ter kho lo. Cucaah cun vun kal lo na pek ka duhmi cu CYO ti si kanmah America mu. CYO Chin Jut Organization timi kha a dir i amah zong hi an an i timh i ṭha tuk ṭha tuk. Kan aw ṭhan ta lai. Fimnak tel lo in ram ser kho lo. Fimnak tel lo in ram ser kho lo. Thlarau ngei lo in Khrihfabu ah hruaitu si kho si ve lo. Ma ca cun CYO hna hi Chin mino vialte nih America fimnak fimnak lak khon hna kha he tiah pa ka pe hna bantukin kanmah CBC US zong nih hin CEO khi president zong in tlawmpal te kan kan bawmh lengmang hna. I pakhat te hal kan duh rihmi cu a zei a mino bu le a dang bu si loin khan atu hi democracy kan i thlen cuahmah a si Kawlram cu mu. Hi tikah zatlang bu hi kan nung kho rih lo. Thawk cu kan thawk lai kan nung kho rih lo. I mi zeitluk in dah miphun i sersiamnak ah le te tu hi miphun i sersiamnak caah cun democracy ṭhawnternak caah zeitluk dah zatlang bu pawl hi CSO pawl kan biapit timi mu mah ti khin na hmuh ning te zatlang bu dirmi ca hna zongah thazaang forfelnak bia bantuk in zeitluk dah biapit timi te. Zei thil paoh kan tuah ti ahhin ka leng khum sa hau. Zatlang bu nih dah timh timi kha an fian hau. Pahnihnak ah an i timhmi kha mipi ah hin an un hau. An i timhmi hi mipi nih herhmi, duhmi a si ahcun mipi lei in bawmh duhnak thinlung hi an nei te ko lai ti ka ruah. Caah cun ka chim hmasa bantuk khan timhmi neih hau. Timhmi kha zuar khawh a hau mipi sinah. An zuar khawh a hau. Chawdawr cu a zuar khawh paohpaoh nih miak bantuk khan zatlang hna nih an i timhmi idea kha mipi sinah an zuar ding si ve. An zuar tikah cun an cawk cio lai. An cawk cio lai i bawmhnak zong kha a rat ko lai caah number one zatlang bu hi khoika paoh um, um a hau. Khrihfabu nih chim khawh a si lomi, chim thiam a si lomi, si lomi le tuah thiam a si lomi hi zatlang nih an tuah khawhmi um. Cucaah cun zatlang le Khrihfabu hi an kalpi hau caah hin vawleicung Chin miphun an na poah hin zatlang bu hi um in cu thak ka pek bak hna. Hi atu CBCSUSA nih hin caholh lei le nunphung lei zong hi biatak tein nan i hmaithlak ve cu va si kaw. Atu CACC zong khi zeimawzat cu nan ṭanpi tangka lei zong maw si ah a dangdang zong mu an building saknak le dangdang zong ah tampi nan ṭanpi hna lai tiah ka ruah. Ahcun Lawngtlai i kan unau pawl zong tampi nan ṭanpi hna lai tiah ka ruah. Hi khi bantuk nan kan ṭanpimi hna le atu an dirhmun zong cu zeimawzat cu nan thei lai i ahcun International Chin Literature Society timi ICLS zong kha mah in khan ICCYS maw Lawngtlai nih zan nai i International Chin Christian Youth Conference kan tuahmi ti kha a bantuk zong kha a van chuak tikah khan ti i hmailei caan ah zeitin dah Lawngtlai ummi kanmah Laimi siseh ramchung ummi siseh a biapi in kan holh Laiholh ṭhanchonak tein i pehtlaihnak te zeitindah kalpi dingin timhtuahnak nan nei rih hnga ti khi atu lio CC CBCUSA GS dirhmun i maw CACC zong hi pehtlaihnak ah siseh Lawngtlai lei kan lah Laimi hna zong pehtlaihnak siseh a dangdang holh ṭhanchonak le nunphun ṭhanchonak le kong ah timhtuah ciami hna maw? Na hmaiṭhia ka chim sa bantuk khan CBC USA cu kan i timi hrim ah khan kan hawh, kan ca, kan nunphung kilven, ṭhancho, er ahcun tharchuah kan tuah lai timi kha um cang bantukin a si khawhnak in CACC hin rianṭuanṭi kan zuam. Cu bantukin Bawm le Lawngtlai ummi kan Chin unau hna zong he hin 20 kan i tim ve tikah hin minung hi phunhnih kan um i mi cheukhat cu idea an nei sihmanhsehlaw practical an si lo. Mi cheukhat cu an practical ngai ve idea nei ve hlei lo. Cutikah creative idea hi hruaitu nih cun neih ding si. Cucaah cun atu na ka halmi CACC siseh, ICLS hna seh, zeidah nan i timh bik si timi kha kan i timh bikmi cu kan hawh, kan ca, kan nunphung hi a si khawhnak chungin tharchuah u selaw. Cun Bawm, Lawngtlai, si saram chung vialte zong hi aa khat deuh le kan holh zong kha aa kha khon hnga kha hitin kan tuah lai ti tem si tikah atu ah hin ICLS ah keimah hi president ka ṭuan liomi si. President ka ṭuan tikah naite zong ah CCS pa kan i tong i zeidah ka lawng hnga hmang si ko selaw Bible ca tiang hmang khi Lawngtlai CCC ram chung bom hmang khi kan khah khawhnak um hnga maw tiang lawng khi a tawtang in kan si. Cu kan Lawngtlai ah mino pawl CV ka ti lai cu ti. Lawngtlai ah mino CV an tuahmi kha kan zoh tik a thepa hi a ṭha tiah kan ruah. A thepa a ṭha tiah ka ruahnak cu Lawngtlai cu kan theih bantukin kanmah kan unau cia cutin si. Kanmah Hakha holh a hmangmi si ko natein an umnak Mizo holh ka ti. A te tu ca ma a te awk si ka ti ve lo. Sihmanhsehlaw atu ah mino pawl nih Hakha holh khi an hei duh ve nge an hei duh pah ve tikah khin Lawngtlai i civui tuahmi ruangah khan mino Lawngtlai mino khi tampi khi nunnak rianṭuan ti kan hmuh. Mah caah cun cawn ni hni maw ni khat popoh ah khin Lawngtlai TV ah khin Hakha holh tein a nong san tuah. Cun Senglong hin Hakha holh khan cawn kha an i tim cang. Atu a voi ruknak CBC ciu zong ah khan Lawngtlai GS pa ra i Hakha holh lawng te phung chim cang. Chinmi cu mah ruangah khan Hakha holh mi nih hin Chin vialte hi Hakha holh an holh tana salo. Salo. Aa lo pah mi vialte kha cu lawh khawh chinnak hi kan kawl hnga maw ti te kha nan dir hma chita ka duh. Cun na vun na vun halo to ta atu ah kum thong hnih le kum 20 ah hi Chimino Civu hi Hakha ah seh tiah ceih sa cang. Mah zong kha July thla ni 12 2018 ah kanmah CBCS office ah kan i ceih ve. Kan i ceih tikah atu tiang ah hin cun Hakha khua hin 2020 vawleicung Chin mino vialte mai civui te nak hin ti i tonnak ti ka duh deuh. Pathian thangṭhat lawng si lo. Kan Chin miphun identity kha langhter khi a tel deuh ko timi kha chim ka duh ka long. I pakhat atu na rat pa zong hi zeitin dah cu CICC kha Chin International Convention Center building atu thlacam tlang ah khin tuah nan tim cuahmah tiah kan thei i mah nan tuahnak i a biapi nan timhmi maw mah nih hin multi-purpose ca hi zapi zatlang nih hmang kho hna seh timi cu si lai nain zei ca cia dah nan sak lai i zeizat hrawng dah di ding in nan i hmaithlak timi te tlawmpal te kan chim kho lo ti ka duh. A si. Hakha khua hi Khuazing Pathian nih Chin khuapi ah a ser i mu. Cutikah Kachin, Shan, Zakhain pawl nih cun an miphun sinah hmelchunh inn khi an neih dih cang. An miphun sinak inn an neih dih cang. Kachin ram kal usih, Michin ah Manaw taing an ti. Manaw House an ti. Zoh ah khan aw Kachin an si timi khi a lang cang. Cu bantukin Tongci ah Ekiab ah Mawlamyine ah Phan ah miphun kip nih hin anmah miphun a langhtermi building ti ko siti inn an nei dih cang. Laimi cu hi kan nei rih lo. Ma kan lung ṭha lo ngai. Ma ca cun Lahol cun ca sarup beng bakin kan Chin miphun identity a langhtertu inn hi sak kho selaw timi hi saduhthah rak si. Hi saduhthah tikah CBC USA nih a sai nak si lo. Si lo. A kan tlangtla tu bik hi si si. Vawlei cung Chinphun vialte teltu min sak ding si mai. Zeruang dah mah in sak kan duh pathum ka chim lai mu. A pakhatnak ah zeruang dah mah in sak hau ti ahcun atu ka chim ciami kan Chin identity a langhtermi siseh. A pahnihnak ah kan Chin unity Chin phun vialte unity a langhtermi siseh. A pathumnak ah 2015 kan puicimmi harnak kan tonmi vialte philhlonak caah siseh timi hi thil pathum timmi ngei in sak timmi rak si. Sicun pakhat atu lio hi kanmah Kawlram zong ah hin zei ka ti lai biaknak zalonnak timi maw biakinn atu tiang hi license nei kan nei cio lo. Cu biakinn sak zong ah cu rawn lei kan zaw ahcun i pum khawh lonak te hna Christmas hna maw tuah khawh lo ning ti hna khi kan hmuh pahmi cu mi i na tlun pah lengmang le na hlathlai ning ah hin atu biaknak zalonnak hi a um ti khin na kan hmu kho. Zeitin zeiti hrawng na ruah ning si hnga? Religious freedom kan ti lai cu ti kanmah. Hi cu fiang tein chim ka duhmi cu Kawlram phunghram ahcun freedom of religion an nei phung ko hnga. Practical cun um tiah ka zum lo. Um ka zum lo. Cun Kawlram ahcun biaknak hi zalong tein um maw tiah ka hla selaw um lo ka ti ko hnga. Cun atu lio kanmah Chin customary law kanmah Chin Act kan ti lai cuti mah hin nu ro co lonak hi a cheukhat nih cun mah miphun humhimnak ah kan ruah cheukhat nak cu hi cu nu thleidan ah kan ruah tikah khin atu zong hi rem lei ah rem lei ah maw kar hlan cuahmah cu si. Hihi zeitin dah na hmuh i Chin hna i nu le pa i thleidannak hi a um tuk maw? A zafang a si kan vawlei cung dirhmun ah hin maw zeitluk in dah Vawlei cung man kal duh maw? Lo kanmah Laimi kha i tahchunh i maw kannih cu nu le pa kan i tlukrual ning hi zeitluk level dah kan si. Mah cun atu i Chin Act nih lungro co lonak hna a tuahmi hna hi nam nih tuk si maw thlen a haumi khi phung nih a kaltak cangmi pawl maw chan nih kaltak cangmi hi zei pawl hrawng in thlen ah ṭha ti khin na ruah? A si. Vawlei cungah a ṭhangcho kho lomi cu ti thlen a duh lomi an si. Thlen a duh lomi cu hnulei an tawh lai. Change a duhmi hi a ṭhangchomi an si. timi chimsa ka duh. Change a ṭihmi hi a ṭhangcho lomi an si. Caah cun Chin Act law kan zoh tikah kanmah Chin miphun cu pa nih ro co ding si timi hi a rum ko natein vawleicung hi a ṭhangcho lengmang, thinlung aa thleng lengmang, nunnak aa thleng lengmang tikah hin keimah ka hmuhning ahcun nu zong hi rozo ding si ko tiin ka zumh ning si. Pakhat. A pahnihnak ah tu kha pa right le nu right a khan maw timi kha mu. Human right ko si. Hi ka hin human right timi ah hin human right is woman right an ti tu hi. Human right is woman right. Nu pawl nih covo ka ti lai ti. Nu pawl covo ṭha tein kan i hlat lo ahcun vawleicung hi a ṭhancho le a ṭhangcho lai lo. Innchungkhar zong khi a ṭhangcho le a ṭhangcho lai lo. Mah caah cun nu le pa hi tluk ding khi a si ko timi khi ka zumh ning si. Mah belte capo biatak ka chim tawnmi cu kanmah Khrihfabu ah khin nu khi Khrihfa upa ṭuan hna sehlaw ti hi ka chim peng. Anmah nu nu khi vote an i pe duh lo. Nu hrim nih khin mino ta deuh kan si timi an zumhnak khi an thlen ve hau. An thlen ve hau. Ti ka chap ka duh fawn. Cun atu lio hi kanmah Laimi hi tangka kawl duh zongah website tampi kan nei. I website tangka kawlmi tampi kan um. I kanmah license nei zong in a cawlmi kan um. Ngei lo zong cawl kan um tikah ngakchia nih zoh awk ṭha lomi mu kum tling rih lomi nih zoh ṭha lomi zong ca tampi ningcang lo ṭial zong kan um tikah hin i khatlei cu kan Laiholh ṭhanchonak zong tampi a pek lai. Hi hi kanmah media pawl sinah biacah na duhmi mu hi zei tangka kawl kan si zongah license nei kan si zongah si lo zongah miphun ca zeitluk in dah caholh lei kap zong siseh mu kan ziaza lei zong siseh siaherh biacah duhphun ni na nei maw? Kan caholh hmannak tiangah Chin media sinah ti ko sih. Na question hi illegal in ko si illegal in phaisa a kawlmi website in ca in holh in hna sinah biacah duhnak na nei maw ti si ti. Khoika khoika ram paoh ah illegal ti cu sual a si. Sual a si. US ram ah ka chim tawnmi cu Khrihfa va si hna seh, zatlang ka chim tawnmi hna, ka chim tawnmi hna cu pathum a si. Pakhatnak ah khuazing Pathian hleng hlah u. A pahnihnak ah cozah hleng hlah u. Pathumnak ah naman naman hleng hlah u. Ka ti ka ti tong. Cozah hleng hlah u tiah ka ti duhmi cu illegal issue kha si. Illegal in thil tuahmi paohpaoh cu sual a si. Sual a si. Phaisa ka hmuhnak a si ko ti thein hi cu law he phunghram he aa kalh tiah cun tuah ding si lo. Tuah ding si lo. Cuti cun media nan si ah, lan si zongah media zong nih cozah sin ah hin license an lak lai cu mu. Cozah sinah license a la lomi media hna kha cu Pakhatnak anmah an i daw lo. Pahnihnak miphun an upat lo. Pathumnak ram an daw lo. Cun an thepa la lang te ko lai. Cun media hi biapi ngai mi sa hin media nih hin ram control cu. Media thinlung thlen cu. Zeiruang dah Hollywood nih khin kha Los Angeles umi Hollywood nih khin vawlei cu thil vialte tlaih dih ko cu. Zeiruangah amah cu media ṭhawng tung hna ko. Vawlei cu minthang vialte kha la in hna ko. Vawlei pi khi thleng kho ko cu. Cucaah cun hika i Chin ram ah ummi media hna zong hi media policy nan nei cio lai i media policy zul bu te si hna seh. cozah he hnatlaknak tein nan kal lai i nanmah zong nih hin cozah hi ti ding si ve lo. Cozah zong hi tampi palh ve ko. Cu ruangah cozah cu minung a si ve cu. Minung nih ṭuan ve tikah hin amah minung huai le in corruption thinlung nei le in cozah rian ṭuan kho ve ko. Mah kha media nih khan mithmai zoh lo tein ti ding tein nan kal ahcun media nih hin minung thinlung tampi na thlen lai ti zong hi chim ka duh hna. Media cu na la ṭha u, cong u, cong chin lengmang u. Na mah ruahnak kha nakin vawleicung media system kha cong lengmang u law media nih hin tampi minung minung thinlung a thlen caah hin hmailei fong khawh hi zuam lengmang ko u ti zong chim ka duh fawn. Acu Lai holh min ṭial ding kong ah khan ka lawng biahalnak ka tel i a cheukhat nih min fonh Laimi tam deuh cu kan kan fonh lo i mu. Cheukhat nih kan fonh fonh lo ti kan um tikah hin atu na min hi na fonh ka ti lai cu ti. Si. Phun min kha hnulei na van ṭial i nangmah nangmah na na zumhmi um lai cu ti khi ka ruah. Zeitindah a cheukhat fonh an um fonh lo kan um ti khan zeitindah hmailei ca hin hmailei caan ca mu i a kal awk ah hin a ṭha deuh hnga ti ruahnak pektu min Min ṭialnak kong he pehtlai hin cun pumpak right a si ko nain vawleicung min ṭialmi kan zoh tikah hin a tam deuh cu a fon ko. A fon ko. Kanmah a naih bikmi tahchunhnak ah Kawl zong khin a fon dih ko kha mu. Fon dih ko caah cun min fon tikah hin min nih min a satu pa a duhmi kha um kho. Tahchunhnak ah atu American tom pengmi cu pakhat nu min cu Sui Men si. Sui S U I Men M E N si. America cozah ID kan tuah tikah nu si men si khon kan ti cang. Oh. Sui men a fon se ahcun okay si. Mah nu si men cu pa tanak si. Mi thlong kan ti ko. ID zung ah mu ka hana kan tong. Pakhat. Pakhat pa min cu Abraham first name Vanzalian Thang middle name Hlonching. Zeitin kan ti ka fiang ti lo. Abraham Vanzalian Thang hon ko seh law Mirang nih cun Abraham Hlonching dah no cang lai. Atu cu Abraham Ching nih a no cang cu. Hlonching ka phone seh law Hlonching dah no ko le cu a then tik Ching ti a no cang. Hi ti bantuk a tam tuk ah kan buai cang. Cucaah cun an kan sono chanpi Deborah Van Zan Hem Sung kha Mirang nih cun Deborah Sung te nau cang. Mah kha kom seh law Deborah Van Hem Sung si ko hnga cu. Mah caah cun keimah ka lungput ah cun kan min a kan satu nih an i timhmi te a tlamtling ah min kom nih hin a tlamtling khen ko timi khi ka zum ning si. Cun kom hi ṭha te ka ruah. Ahcun pathum pali le tang i rannak i atu Chin timi min hi Hakha Thantlang nih hin media kan si zong ah zei kan si zong ah te Chin timi min hi kan hman cio ngai. I atu thlanglei chaklei nih hin Hakha Thantlang nih hin Chin ti an hman ṭung le Laiholh lawng te maw? I an hman. Ti bantuk ti bia khi a leng pah kanmah chungah hin. I hi nih hin Chin ti kan i huih an i huih dih timi ruahnak kha kan nei tikah hin mah hi hmailei caah miphun i lungrual lonak hna a cang a chuahter kho maw? Ahcun asiah miphun unity hi zeitindah kan kalpi kho hnga? Hi hi dawnkhantu a ruatmi cu an ruat lai nain kanmah nih cun lungrualnak caah kan ruah ruangah kan kalpi mi zong si kho cu mu. Mah ca khan mah kong ah hin zeitindah na Hakha holh holh mi tu ko ti. Hakha holh holh deuhmi nih Chin ti nan kalpi ruangah Chin nan hlawp kho lo tiah a kan timi cu an um ve ko le na te khan An ve ko natein kanmah Hakha holh holhmi nih Chin tiah kan hman pengmi cu Chin kan sa si ko. Aho zong nam ne si lo, aho zong ṭhenchon a si lo. Chin nih cun Chin kan hman lo, kan hman lai. Kan hman lai. Pakhat. Hi Hakha holh holhmi nih Chin an hman tuk, anmah le an hoi dih. Kan Chin unity caah dawngkhantu si lai tiah an ruah sual si ahcun dawngkhantu an duh si ko lai. Dawngkhantu an duh caah khan mah view kha chim si ko lai. Rawlremnak a duhmi nih cun Chin ah nih kan fun dih ko lai timi hi ve ke ka zum ning cu si. Cun atu a hlanpi zong in Chinism timi mu Chin kan si dih. Chinism hi biatak te aupi mi ah kan i ruah i kan i thei i zeidah hmailei ah Chin tang ah mu zeitindah kal khawh ding in hmisam le timhtuahmi le va si te kho seh timi saduhthahnak na nei. Ah, hihi Chinism timi bia hi um bal lo. Um bal lo. Fiang tiah um bal lo. Sihmanhsehlaw keimah ka thluak ka vun tuah tawn te Chinism kan dirpi lo si ahcun hmailei Chin miphun kan va kal hnga ding lamthluan khi ka thin a phangmi um ve. Mah ca cun Chinism timi cu nan theih cia bantukin Chinmi dihlak nih cun Chin wadah ti ko ti Chin kan si timi si ko i kan mi zong nih hin Chin si ko selaw Tulai mi tampi nih mongmong he mongba he monghlai kan ti lemang le Chin miphun tampi nih Hebrew min, Judah min, Abraham he Esther he David he also kan ti lengmang i kan min kan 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 tlau cang cu kan thei lo cu luan ciami kum tampi ah thlan nih tuanbia chim te lai timi hi muko ka ṭial cang. Zeicah ka ṭial? Laitlang ka chawt tikah a cheu cu an thlan hmanh khi Kawl ca an ṭial cang. Kawl ca an ṭialmi cu Kawl ka dawhnak si loin zei lai ca ṭial kho lo maw? Cunimi cu Kawl Chimpa nih Kawl ca in kan thlan tiang ah kan ti tikah cun kanmah hi kan si timi kan i thei lo aw ti ka ruah caah Chinism hi Chinism kan dirpi lo nga hin Chin miphun hi vawlei cung ah hin kan him lai i a so kan ngai ti ka ruah caah hin kan Chin identity kan hawl kan ca lam Pupa hla pupa ro hna khi kan kilkam khawh chung kan kilkamh lawng ah hin Chin timi hi hmun la ti ka ruah. Cun cha ka duhmi cu Khrihfa ka si caah Chin ka si lo. Keimah hi. Chin le Khrihfa hi Chin Khrihfa sinak nih Chinism a chuahpi lo. Khrihfa le Chin hi a ṭhen ko. A ṭhen. Sihmanhsehlaw Chin le Chin nunphung a ṭhen kho lai lo. Chin le Chin holh a ṭhen kho lai lo. Chin le Chin min a ṭhen kho lai lo. Mah caah cun Chinism te kaupimi cu tua Khuazing Pathian dawtnak thawngin vawleicung ram kip kan um tikah hin vawleicung an umnak ram nunphung culture kha adopt tuah lo tein kanmah kan Chin nunphung le kan holh kan ca te le kan min te hin kan nunpi ko si ahcun Chin timi identity hi kan zohkhenh khawh lai timi ka ruah caah Chinism hi ka optimism a si. Ahcun pakhat hal kan duh rihmi cu January ni 23 na Facebook status ah khan Hakha nylon ka ṭiam phah timi kong kha na van ṭial le nylon ka ṭial si bal lai lo ti khan na van ti. Kannih nih cun kan hmu bal lomi cu si ve ko. I zeitindah kha cozah lei i an rianṭuanmi cu si kha pakhat. Mah ti kha zeitindah na hmuh? Cun atu lio zong hi lam le sul na rak tlunnak cu hlanpi cu si le kan lam zeitluk na si, kan hlei zeitluk na si. Hi zapi nih kan kan din ti kong tiang in i na hmu tawnmi mu khuatelei zong na tlawn na tlawn tikah zeitluk dah kan i thlenchopi timi ti khi cozah nih a thil tuahmi hi a vei lai Mirang holh cun accountability transparency a fiang hlang i ṭuanvo lak ngamnak a ngei taktak maw timi lei hoih in khin tlawmpal te cozah hi na hmuh ning khi maw an rianṭuannak kong ah? Kawlram cu kan chim hmasa bantuk khan rule and regulation timi a tlawm tuk ram kan si rih. Cun dinnak felnak hi kan dirpi tu lo tikah hin lam kong na kaimi cungah a luanciami kum 30 lio i Kalaymyo le Hakha kan kal kan i kal tawn i Kalaymyo phale te khin ka ṭia lam ka rum cang i tu te kan peng ko. Kum 30 hmanh ah Hakha le Kalaymyo ka ṭia lam a pem khawh lomi hi cu vawlei cung ah cun khuaruahhar si ngai ko timi khi cu ka mun a si. Cu pahnihnak ah muko zong ka ṭial ka ruah. Ka ruahmi cu lam le sul ah hin cun kan ṭhangcho bak lo. Kum 30 a si i atu tiang hmanh nih Hakha le Kalaymyo hmanh nawncek i um rihmi khi pakhat. A pahnihnak ah ka ṭial lang kan tuah ee kan timi tukum an tuah. Kum hnih a rawk ṭhan. Mah ka ruah tikah hin lam rianṭuan pawl hi anmah maw an daw duh hnga maw Chin cozah Chin mipi ka ti lengmang. Ka nupa a thi cang man a ka chimmi kan i chuak ngaimi cu Falam khuachung ah ka tia kha tuih ding si. Khuabawipa nih ahohmanh nih nan ar kha a leng chuah hlah u law tiah a au ti. Zeicah ka ti, ka tia timi kha nih ka tong thai lai i hrawh sual lai tiah ka ti. Arman nih a hrawh khomi ka tia lam cu aw timi hi ka lung caah hin ka bia sau sual lai. Lam le sul ahcun ngaichia si ko chim ka duh ko. Mah cun atu lio hi CBCUSA zong nih kan hnulei Hakha City Master Plan ca tangka nan bawmh tingkhat le thonghleiruk nan bawmh kan theih. I a dangdang zong ah tampi nan bawmh. A ting in a thong in bawmh. I tangka cu nan bawmh nain zeitindah hihi nan thil bawmhmi hi zeidah lawh timi check evaluation and monitoring nan tuah kho maw? Audit nan audit ṭha tein nanmah lei in external nan tuah kho maw? Hi nan tuah lo sual ahcun nan tuah zong ah nan nan tuah le tuah lo cu ka thei lo nain nan va tuah lo sual ah hi bantuk in hmailei ah hin i pehzulh awk ah hin nan sia a rem maw zeitindah khuakhannak nan nei mi maw? A si. Hi Hakha City Master Planning Committee timi le Hakha Rescue Committee timi hi kum 2000 le kum 15 in aa thawkmi si ti. Mah kong he pehtlai in kanmah US ummi khi kan pum cu ramdang ah kan um ko natein kan thinlung le kan ruahnak le site kan duhmi cu Chinram hi ṭhangcho seh, i thleng seh kan duh ngaimi si. Mah caah cun Hakha khuachung a rawh tikah hin atu ka chim bal cang Hakha thar Sathana ca hin vawlei cung nih aa zohchunh awk tlak le a fuh duh vemi khua a si khawhnak ding caah planning suai hau te kan ruah i cu CBC USA nih hnatlaknak kan nei. Cu hnu ah hodah kan auh lai timi kha ceih si. Ceih si tikah Hakha City Planning ca siseh, sipin leidet ah ṭhancho hnga si hna seh, an ruat tikah Pu Thla Hre kha som siseh ti kha si. Pu Thla Hre kha sawm a si i hmailei ah Hakha khua hitin a sersiam lai timi ruahnak zong tampi a pek si. Cucaah mah zong nih Hakha hleice Halkha khua ṭhanchonak le ṭhannak caah cun hi herh ee tiah kan chim ve. Atu na vun chim bantuk khan dollar thong tingkhal thong 16 kan bawmh. Kan nawk duhmi cu CBCUSA nih hin HRC som siseh timi um lo. Pu Thla Hre som siseh te rum cang. Kan som bantuk a ra i ting khan le 16 kan pek i Report ṭha tein kan kuat dih. Kan kuat dih. Mah caah cun zumh awk tlak bak in Hakha City Master Plan Committee hi rian an rak ṭuan i lawmh ku upat hna, ka hmaizah hna. An report pekmi zong kha evaluation kan tuah ve kanmah zong kan tuah tikah khan an phaisa hmannak zong kan lungtling taktak si. Mah caah cun Halkha khua dawtap in si hi timi kha kan i fiang ngai. Cu bantuk HRC na chim cu ta. HRC zong kha dollar tingkhat hlei kan bawmh ve ko hna. Ka bawmh hna i atu zong hnu bik ka theihmi cu HRC hi tutan kan tong rih lo ti. 2016 ka rat lio ah khan HRC kan i tong ve ko i mah ka khan ting thongkhat man facang kan chiah lai i nan lungtling maw tiah kan hal. A tling kan ti ko. Mah cu HRC zong hi Hakha khua kan rawhralnak kha fak tuk kaw. Hakha khua damnak caah, ṭhanchonak caah rian an rak ṭuan ngai ko ti ka hmuh ning si ve. Ca cu Chinmi cu kan bawmhmi hna nih report an kan pek ṭhanmi khi tu tiang hi kan lungtling tuk ti ka chim ka duh. A dang tein evaluation le audit lei bantuk cu chiahnak chiah ding timtuah cu nan nei rih lo ti nak si cu. Mah ca khi ka timi si lo hmailei canpi ah ramchung rian nan ṭun lengmang lai tikah hin i annih khi target in ka chim bia si lo in khan i development lei zong nan ṭuanmi um te lai. Cheukhat cu biaknak hoi zong cu audit lei le vei va luh zong harmi cu um men lai. Te khi bantuk caah khi hmailei ah i monitoring lei an tuah tuahnak evaluation tuahnak minung a dang tein maw i thla an ṭuanmi rian kong zong siseh a phaisa kong zong siseh khi bantuk lei khi ka hal duh deuh cu si. Na ka leimi zong kha tling ko. Ate hmailei planning nan nei ma timi kha ka hal duh cu si. CBC USA nih hin kha bantuk planning tu te ka ngei ka hngal rih lo. Keimah pumpak nih zong in keimah pumpak mu ka ruang me cu kan zum cang hna caah rian kan fial hna. Rian kan fial cangmi hna kha kan zum hna hnga maw timi kha va tuah ṭhan kha kei cu ka process lo. Minung cu kan zum tikah hin rian kan ṭuanṭi kho. Rian kan ṭuanṭi tikah hin mipi an i lawm. Mah caah cun na biahalmi a ṭha ngaingai. Chin miphun hi kan i zumh si ahcun kar kan hlang kho lengmang lai. Kan i zumh lo si ahcun hnulei kan tolh ko lai. Mah caah cun transparency kan ti lengmang cu mak ka si. Na zumh lomi he cun rian ṭuan ṭuan ve hlah. Na ṭuan cang cu zum ve. Cu bantukin na zumhmi pa nih nangmah kha nangmah hmai ah Zumlonak um si ahcun amah van si ko cang. Na zummi nih hlen si ahcun nangmah kha na sung lo. Amah kha sung ko lai. Mah caah cun keimah cu zumbu kan zum cang hna tiah rian kan ṭuanṭi cang hna caah kan zum ṭhan hnga maw tiah hnu ah a tuah kha cu keimah pumpak cun ka pom rih lo timi ka chim ka duh. Cucaah cun rianṭuannak ah hin zum hi biapi bik si ko timi le zumawtak si zong hi biapi bik si ko timi chim ka duh i Chin miphun le Khrihfa ah kan chambau deuh rua tiah ka ruahmi cu zumawk kan tlak maw timi te hi hopo hal ka duh hal ti ka duh ngai. Cucun a lawngah kan phan i va cah duhmi te kanmah Chin zatlang Khrihfabu kanmah Chin zapi sinah biacah va chim na duhmi te siaherhmi na neih ahcun kan chim. A pakhatnak ah Chin ram ca chim usih law khua kan ruah tikah hin kum 50 teng ruah lengmang hau. Zei bantuk inn ka sa zongah lam sul kan tuah zongah hin hi nu kum 50 te kum kha te zeidah cang te lai timi timcia bu te khin khuaruah ho rua ti ka ruah ngai. Cozah rianṭuantu a si zongah biaknak lei rianṭuantu a si zongah hin dinfelnak hi thazaang pe dawh hram usih ti ka duh ngai fawn. Miphun a dawmi nih cun miphun ca zumhawktlak tein um ning si ko. Khrihfabu a dawmi cu Khrihfabu caah zumhawktlak tein um ding si ko caah kan Chin miphun dihlak nih hin kan ruah ruah usih tiah ka duh ngaimi cu dinfelnak hi kan thazaang saram sehlaw cun teimanak teima tein hmailei kal u selaw kan i timhmi hi zeidah a si timi a fiang selaw cu kan i timhmi tlamtlinnak caah hin pumpeknak siachi nun nih hram selaw cozah rian kan ṭuan zongah hopung zongah hin tlangrian thawh in thawh loin pa ca zong tlangrian thawh thawh lo tein pumpeknak nun hi kan nei ko seh ahcun ni kha khat ah Chin miphun cu a ding felmi an si ko timi khi a lang ṭhan te ko lai timi hi zumh ning si. Ka lawm ka lawm. Ka lawm tuk hringhran. Cu vial cu siseh. Ka thank you thank you. Dawtmi nulepa ulenau hna, The Chinland Post Channel, TCP Channel thawngpang chimnak in nan kut kan in tlaih hna. A rauh hlan ah TCP Channel thawngpang chimnak cu kan thawk cang lai. Atu zan ah keimah he thawngpang a chimtu ding hna cu Salai Holy Tawk Tling Thang, Mai Gracie Siang Hlei Dim an si lai. Keimah ka min cu Mai Vil Ṭha Chin a si. Tuzaan kan chim dingmi thawngpang chungin a cheukhat tlangtar kan langhter ahcun Chinmi thawngpang chungin a voi kuanak Chin ramkulh Hluttaw an ṭhutnak kong, Chin ramkulh Hluttaw nih ngatlaih le ngazuatnak Chin Yeshu nga lo nga upadi a fehternak kong, cozah nih Hakha ah university sianghleiruun saknak hmun a zohnak kong, Kawlram thawngpang chungin Ramkomh cozah le tlangcungmi hriamtlai hna nih ramkomh dihlak kahngolnak caah ceihmainak an ngeih dingmi kong, Kawlram President U Thein Sein Europe a tlunnak kong, cun ramdang thawngpang chungin Obama nih IS hrawkhraltu hna cu Iraq le Syria ram ah fakpi in doh ding in bia a chahnak kong, UK in Scotland ram chuak i anmah tein ram dirh an i timhnak kong thawngpang hna an si lai. A voi kuanak Chin ramkulh Hluttaw tonpumhnak cu September thla nikhat ah an tuah i September thla niriat ah tlamtling tein an dih. Tonpumhnak ah Hluttaw MP pahnih le ralkap in minung pakhat nih khun an lak caah MP dihlak minung 20 an kai kho. Tonpumhnak ah Hluttaw MP lei in biahalnak 71 an ngei kho i cozah lei zong nih tlamtling tein an leh khawh hna. Cun biatung paruk zong ceihmainak an ngei. Biatung an dirhmi chungah Hakha in Pu Chan Pum nih Hakha khua luhnak Hakha Myuhdaw timi cu Chin Myuhdaw Hakha tiah thlen ding ah le Hakha khua ah shopping mall sak ding in biatung a dirh. Chin Myuhdaw Hakha tiah thlen dingmi cu an ceih hnu ah Thimfung an thlak i May thum May 16 in an sung. Cun Hakha ah shopping mall sak ding cu Ministry of Economic and Planning nih Hakha khua ah hmunhma a um rih lo tiah an leh caah hmailei ah zoh ṭhan ding in Hluttaw nih record ah an chiah. Hluttaw MP pawl nih tutan Hluttaw tonpumhnak hi voidang kan tuah tawnmi tonpumhnak nakin phungphai a tlai deuh. Cozah lei le Hluttaw hotu lei in an kan hruai ning le bia an kan leh ning a tlamtling deuh ngai tiah The Chinland Post ah an chim. Cu pinah Ministry of Livestock le Agriculture zung lei Saipiuye le Muaimyoye nih Chin ramkulh ah ngatlaih le ngazuatnak upadi Chimcine Yechu nga le nga upadi an chuahpi i an fehter tiah thawng kan theih. Thawngpang tling cu Salai Holy Tawk Tling Thang nih a chim lai. September nikhat in niriat tiang an tuahmi Hluttaw ah cozah lei nih upadi pahnih an chuahpi i an fehter. Cu upadi cu pumpak mawṭaw hna phungning tein kal khawhnak upadi, Chin ramkulh ah ngatlaihnak le ngazuatnak upadi an si. Chin ramkulh ah ngatlaihnak le ngazuatnak upadi hi a vuiriatnak Hluttaw tonpumhnak ah an chuahpi cang nain upadi a hran zohtu committee nih Chin ramkulh he aa tlak lo tiah an rak hnon i Hluttaw ah an ceih lo. Hi upadi kongah MP cheukhat nih cun an pom lo. Chinmi chungah nga in pawcawmnak a kawlmi kan um lo i hi upadi kan tuah ahcun kan nunphung kan hrawh a si. Laimi nih tiva kal cu nuamhnak i hawikomhnak ah kan hman i sunglawi tuk ah kan chiah. Ngatlaihnak le zuatnak upadi hnu in hman ningcang nih upadi a chuah ahcun license a ngeimi lawng nih na tlaih khawh a si lai. A ngei lomi cu nga zong an ei kho lai lo i tiva zong an kal kho lai lo. Kan nunphung le kan phunglam hrawh bantuk a si tiah an chim. MP Robin nih ngatlaihnak upadi a hmuhning kong he pehtlai in. Ni upadi a vun chuah si ahcun hi upadi hi a nung cang ko lai, upadi phungning tein. Sihmanhsehlaw, ni upadi zong cu atu tiang cu a vun chuak deuh rih lo i cun mizapi kan Laiphung tein nga kan tlaihnak le kan hman tawnmi tiva kan riahnak te hna, ngahring kan doimi te hna cu a khamnak um lem lai tiah ka zum lo. Zei ruangah ti cun Yecho nga lo ngan timi cu sipuayi he aa pehtlaimi si tikah Laitlang i kan tiva pawl hi sipuayi he pehtlai in tuahnak ding hmun i um lem tuk lo caah mipi kan phunglam te kanmah kan kan nu kan pa phunglam te in ngahring kan duai tawnmi tiva kan kal tawnmi hna hi cu a khamhnak ding lam um lem lo tiah ka ruah. Chin ramkulh Hluttaw nih upadi 16 an fehter cang nain hman ningcang ni upadi hi sipin upadi lawng an chuah rih caah upadi 15 cu hman khawh an si rih lo tiah theih an si. Chin ramkulh cozah nih Hakha University saknak ding hmunhma an zoh tiah thawng kan theih. A luanciami August 24 ah Chin ramkulh minister cheukhat Hakha khuanu khuapa le Kawtongko in ṭuanvo ngeitu hna nih Hakha ah university saknak ding hmunhma an zoh. Hakha in khan hrawng a hlatnak Thantlang lampi thluan Nawi tiva pawng Artlang zau hi an lung a tling ngaingai. University saknak hmunhma zoh ding hi High Standard Education Department Upper Myanmar Mandalay nih a rak fialmi hna a si. Chin ramkulh Social Affairs Minister Dr. Ba Maung nih a simmi ni pinya ṭakatu a ṭhen Myanmar pi Mandalay fimcawnnak zungpi in kan sinah ca a hung phan. Ca chungah biahalnak pahnih an kan tuahmi cu Chin ramkulh ah university a um a herh taktak maw timi le Chin ramkulh ah university saknak ding caah a zatawk in hmunhma a um taktak maw timi an si. Kawlram chung ramkulh le ramṭhen dihlak ah university a ngei rih lomi cu Chin ramkulh pakhat lawnglawng kan si. Ramkulh pakhat le khualipi pakhat sinah a tlintertu le limhang a langhtertu ah university ngeih kan herh hrimhrim ko tiah kan ruah caah atu bantukin hmunhma kan zoh hi a si tiah TCP channel ah a chim. University hmunhma a zohtu ah Minister lei in Dr. Ba Maung, Minister Pu Ngun San Aung, Minister Pu Cin Lian Pau an i tel. Cun Kawtong lei in upa le ṭuanvo ngeitu zong nih an telpi hna. Hi university hi sak a si ahcun zeipaoh cawnnak si loin micia pakhatkhat specific in cawnnak tuahmi university si kho sehlaw ti ka duh tiah Dr. Ba Maung nih a chim. University timi hi phun tampi a um. A tlangpi in a um khomi cu pakhatnak ah Art and Science University cawnnak, pahnihnak ah Comprehensive University timi mah tein cachimtu i auh i cawnnak university, pathumnak ah Social Protection ti bantuk Kawlrawn le ramchung hmun dang ah a um rih lomi cawnnak university, palinak ah medical asiloah IT media ti bantuk Kawlrawn le ramchung hmun dang ah tlawmte lawng a ummi cawnnak sang deuh a simi university hna hi an si. Chin ramkulh ah university um a herhnak caan a sau tuk cang. Ramkulh pakhat a si hngalhternak le limhang a ngeihnak hrimhrim ah university a um a herh tiah Dr. Ba Maung nih TCP channel ah a chimchap. Hakha khuanu khuapa le Kawtungko in Pu Siang Mang le Pu Ral Kham nih cun Hakha khualipi sinak muisam le limhang a langhter deuh dingmi ah cun Haithlan rawn hi university dirhmun ah kan duh deuh. Zei bantuk university dah Chin ramkulh caah aa tlak bik a si lai ti ahcun Art and Science University phun hi kan duh pinah kan herh bikmi a si tiah TCP channel ah an hmuh ning an chim. Chin ramkulh ah university saknak ding kong hi Pyithu Hluttaw le Amyotha Hluttaw ah MP Pi Za Tlem le MP Pu Paul Lian Lun nih biahalnak an rak ngeih bal cang. Chin ramkulh cozah le khuanu khuapa nih university a hmun an zohmi cu Mandalay zungpi ah an kuat cang nain Mandalay zung lei nih bialehnak le biachahnak cu nihin ni tiang Chin ramkulh cozah le khuanuku pa sinah an let kho rih hna lo tiah thawng kan theih. Chin ramkulh cozah nih Khohnutum tupi cu vanrang toi tupi Hualro Dumbual Inheritance and Prevention Park ah kan ser lai tiah thawng kan theih. Khohnutum asiloah Mount Victoria tlang tiah kan theihmi cu Kanpalet, Mindat le Matupi pengthum ramri fonh in sermi a si. Hi tlang cu vawlei khuhmi phu ah Asia chungah a sang bikmi a si. Kawlram ah a sang bikmi pahnihnak tlang a si. Rili in pe 1500 a sang. Ramkulh cozah nih National Park Ecotourism caah tiah kum 2010 December thla nihnih ah an ser. A kauh cu eka 176,300 a si. Chinram ah a ummi tlang lakah Bawipa tu tupi hual a changtu a si. Cozah aa timh bantukin mizapi nih an cohlannak ding caah Minister Pu Cung Ngi, Minister Dr. Ba Maung le Minister Ning Nai hna cu September thla zarhkhatnak le zarhhnihnak chungah Mindat, Matupi le Kanpalet ah an kal i khuami hna he biaruahnak le ceihmainak an ngei. Minister of Mining and Forestry Pu Cung Ngi nih Khuanutum Tupi hual dum hi ecotourism ca le ramdang khualtlawngmi limsoinak ca lawngah a si lo. Ramchung khualtlawng caah siseh, tualchung khuami ṭhanchonak ding bawmchantu ṭha a si tiah kan zumh caah kan timhtuahmi a si. Cozah nih kan timh bantukin ecotourism rianṭuannak caah a tlam a tlin khawh nakhnga cun rian kan ṭuan tikah le pawngkam thilnung hnorsuannak a tlawm i a hringmi chawlehnak green economy rian ah aa telmi ecotourism hunchonak a si khawh nakhnga tualchung khuami NGO, INGO le Chinmi dihlak i bawm in ṭanlak cio a herh tiah The Chinland Post ah a chim. Pawngkam Environment Study kong a cawngmi Saya Ni Cung Thang nih cozah timhtuahnak kong he pehtlai in Khonu Tum tipi hual dum an tuahmi hi thil ṭha tuk a si. Amah belte hi bantuk tipi dum acozah nih a ser tikah a kalpimi Zulhphung policy zeidah a ngeih i a chiah tibantuk hi fiang tein tualchung khuami sinah a chimphuan a herh. Tualchung khuami zong nih an theih a herh ngai. Hi tupi huar dum nih tualchung khuami le ramkulh ṭhanchonak le hlawknak tampi a chuah lawngah man a ngei lai. Tualchung khuami sinah kalpimi policy le tuah dingmi fiang tein chimphuannak an tuah lo le Tupi nih tualchung khuami hlawtnak le ṭhatnak a chuahpi lo a si ahcun Thailand ram an rak buai bantukin hmailei ah buainak fak tuk in a chuak kho. Cuti a si ahcun kan caah thil ṭha si loin rawhralnak thil ṭhalo tu a chuak kho tiah The Chinland Post channel ah a chim. Khonutum tlang hi Chin ramkulh ah khualtlawng ramdangmi tourist nih an tlawn bikmi le an zoh bikmi a si. Khualriahnak inn zong inn 200 renglo an sak cang tiah kan theih. Khonutum tlang ah ramdang lutchuak cazin kan zoh ahcun kum 2012 kum ah ramdang khualtlawng dihlak 655. Kum 2013 kum ah 1027 le kum 2014 kum ah January in August thla tiang 644 an si kan hmuh khawh. Chin miphun kong thawngpang chimnak cu hi vial in kan ngol chung lai. Kawlram thawngpang kan hun peh lai. A ra laimi September 22 in 24 tiang ramkomh cozah lei aiawh in UPWC Union Peace Working Committee le tlangcungmi hriamtlai aiawh Nationwide Ceasefire Agreement Team NCCT cu ramkomh dihlak ah ngolnak caah tonnak le ceihmainak an ngei lai tiah Seven Day News nih thawng a thanh. Tutan tonnak ahhin ramkomh dihlak ah ngolnak kan tuah khawh lai tiah zumhnak kan ngei tiah kaphnih lei ṭuanvo ngeitu nih an chim. Cozah lei ruahnak petu U Hlah Maung Shwe nih kanmah lei in tutan i tonnak hi a donghnak bik a si lai tiah kan i ruahchan. Tutan ah ramkomh dihlak ah ngolnak minthut ding bia kan khiah ahcun zarhthum chungah kan thut khawh lai tiah ka ruah. Kan hna a tlak ahcun minthut ding ah kaphnih upa hna he bia i ruah a hau lai. Minthutnak cu Naypyidaw ah a si lai tiah a chim. Ramkomh dihlak ah ngolnak caah phunglam an sermi hi dal sarih aa tel i a konglam catlang 122 a um. Cu chungah catlang pali lawng ceihmai ding a tang. Cucu dal hnihnak chungah a ummi hmuitinh le tinhmi chungin pakhat, dal thumnak ah a ummi kahngolnak he pehtlai in rianṭuannak chungin pakhat, dal nganak ah a ummi ramkhel ceihmainak ah aamahkhannak chungin pakhat le dal ruknak ah a ummi peh in tuah dingmi timi tlangtar chungin pakhat an si hna. NCCT in phunglam a hran a ṭialtu Dr. Lian Hmung Sakhong nih tutan kan i ceihmai dingmi a tluan ahcun a donghnak ramkomh dihlak kahngolnak caah tonnak a si kho men. Atu a tangmi hi cozah nih hnatlakpiak ding lawng a si tiah a chim. Tutan ceihmainak ah a bik in kahngolnak hnu in ralkap hmunhma peknak kong hi biapi tein an ceih lai. Cu pinah ralkap khawmhnak kong le kahngol minthut hnu in ramkhel kong ceihmai tikah aa tel dingmi bu hna kong hi biapi ah ceih dingmi an si. Dr. Lian Hmung Sakhong nih ralkap hmunhma peknak kong he pehtlai in ralkap lei in siseh, cozah lei in siseh, remdaih an duh i ramkomh dihlak kahngol minthut hi an duh tiah kan hmuh. Cucaah ceihmai tikah ralkap kong siseh, hmunhma i peknak kong siseh a tlam a tling lai tiah zumhnak a ngeihnak kong a chim. Kawlram cozah lei in Minister U Aung Min nih cun tutan ah ramkomh dihlak kahngolnak minthut kan duh i ramkhel ceihmainak hi kum 2015 kum hramthok in ot kho siseh tiah saduh a thahnak kong media sinah a chim. Kawlram mizapi nih in ka duh rih ahcun President kaa cuh rih ko lai tiah President U Thein Sein nih a chim. September nikhat in niruk tiang Europe ram thum a va tlawngmi President U Thein Sein nih Switzerland News Agency NZZ he biaruahnak an ngeih lioah Kawlram mizapi nih President dingah an ka duh rih i an ka fial ahcun 2015 thimnak ah kaa cuh ṭhan kho rih tiah President U Thein Sein nih a chim. In a press conference with the Norwegian Prime Minister in Oslo, the leaders discussed the economy. ဒီဒီမိုကရေစီအရေးနဲ့လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာကိစ္စရပ်တွေကိုနှစ်ပေါင်းများစွာတိုက်တွန်းကြလို့လှုံ့ဆော်ခဲ့တဲ့နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံဖြစ်ပါတယ် President U Thein Sein hi Germany, Netherlands le Switzerland hruaitu upa hna sawmnak in Europe ramthum a va tlawn hi a si. Ramthum a tlawnnak ah Germany Prime Minister Angela Merkel he Kawlram le Germany sipuazi lei in pehtlaihnak kong le Kawlram zaukphung kong ah siseh, Switzerland Prime Minister he Switzerland nih federal an hman ning, Kawlram nih zeitin cawn awk a ngeih timi kong biaruahnak an ngei. Hi a khualtlawnnak ah Switzerland cozah nih US nuai 150 bawmhnak pek ding in hnatlaknak a ngeih tiah thawng kan theih. Ramdang thawngpang chimnak kan hun thawk ṭhan cang lai. Scotland nih UK ram in chuah ding aa timmi cu rammi hna nih an lung a tlin lo caah ramchung in a chuak ṭhan lai lo tiah BBC nih thawng a thanh. Thawngpang tling cu Salai Holly nih a chim lai. Scotland nih UK Great Britain he i ṭhen i anmah tein ram ser ding le independent ram si ding an i tim. Cucaah Scotland nih September ni 18 ah UK ram in chuahnak kongah an ramchung ummi mi zapi duhnak in thimfung an lak i chuah a duhtu nih me zatuak 45 le chuah a duh lomi nih zatuak me 55 an hmuh caah Scotland cu UK ram in an chuak ti lai lo tiah BBC nih thawng a thanh. Scotland hi UK Great Britain ram ser ṭi ding in a luanciami AD 1707 in UK ram ah a lutmi a si. Scotland nih UK ram in chuahnak ding ah an hruaitu cu Scottish National Party in Alex Salmond a si i Scottish Party hi kum 20 ring lo a hruai cang hna. UK ram in chuah duh lo nih a teimi cu aa lungsi ve ṭhan i miphun lungrual kan herh tiah zapi sinah biachimnak a ngeih. Cun a rauh hlan ah ramkhel in kaa din lai tiah thawng a thanh. Khatlei in Prime Minister David Cameron zong nih miphun lungrual a herh tuk hringhran tiah thimfung a phichuak aa fian hnu ah a chim ve. Scotland ah rammi dihlak sing 50 dengmang an um. Cu pinah kokek thil mansung tampi a chuahnak le ramrum a si. UK Great Britain ram hi North Ireland, Wales le England he an serṭimi ram a si. September ni 15 ah US President Barack Obama nih IS timi Islamic State hrawkhraltu hna cu an umnak Syria ram ah US ralkap nih kan kah cang hna lai tiah a chim. Cu pinah US nih Syria ram ah vanlawng in IS hrawkhraltu an kah hna lioah Syria President Assad nih i thlak lo ding in ralrinnak a pek. US humhimnak in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chimmi cu Syria cozah nih vanlawng in Syria ram ummi IS kan kah hna tikah President Assad cozah nih hnahnawhnak an kan pek ahcun Syria vanlawng humhimnak an tuahmi vialte kan hrawh dih hna lai. US nih Syria vanlawng humhim an chiahnak hmun kan hngalh dih caah US nih kan tuk lio ah an i thlak ahcun kan hrawh dih hna lai tiah a ti. IS hrawkhraltu nih hin Syria le Iraq ram ah hmunhma tampi an lak cang. US nih Iraq ahcun vanlawng in voi 150 renglo bom a thlak hnawh cang. Cu hnu ah Syria zong ah van in IS tuk ding ah Obama nih bia a chah hi a si. US he i bawmh in IS dohṭi ding ah vawleicung ram 30 in hruaitu hna cu kan hnu zarh chung ah khan France ram ah hnatlaknak an tuah. Arab ram in ram hra zong nih IS dohnak ah US bawmh ding in hnatlaknak an ngei ve tiah BBC nih a thanh. TCP channel thawngpang chimnak cu hi vial in kan ngol chung lai. A dongh tiang na kan ngaihpiak caah nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zong ah rak kan ngaihpiak lengmang u tiah kan in sawm hna. TCP channel thawngpang chimnak cu zapi te zoh kho ding in kan thlah lengmang cang lai. Thawngpang chim lawng si loin atu lio ramkhel pawngkam ngandamnak, ramkhel kong ah biaral dohnak, debate, thiamsang hna le minthang hna he ton biaruahnak, kan Lai laam le kan Lai hlabia hmuhsaknak, biaknak lei in thawngṭha bia chimnak le cawlcanghnak hna hi nifatin atu TV channel in kan thlah lengmang lai. Nikhat ah zanlei suimilam 6 in zan suimilam 10 tiang kan thlah lai. Chinmi nu le pa u le nau vialte nih na kan zoh lengmang nak lai le nan thazaang, nan chawva, nan ruahnak in nan kan bawmhnak lai TCP channel nih upatnak he kan in sawm hna. Kan channel nan zoh caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. A rauh hlan ah kan i tong ṭhan hna lai.